Öncelikle kendisine hoş geldin diyoruz. Bienvenue. Merci, merci. Teşekkürler. Şimdi Galatasaray kariyeri başlayacak artık bundan sonra. Neler hissediyor Galatasaray'a geldiği için? Bah, je viens d'arriver, j'ai déjà vu à l'aéroport que j'ai changé de monde, que je viens dans un gros club européen. Et j'ai vu les installations et ça me confirme encore que j'ai fait le bon choix de venir ici. Henüz yeni geldim. Havalimanından itibaren buraya gelene kadar ne kadar önemli bir yere geldiğimi gördüm. Buradaki tesisleri de gezdim. Beğenmemek elde değil. Evet, Lille'de de çok iyi bir performans sergilemişti. Ve artık Galatasaray defansında da çok önemli bir rol üstlenecek. Ve Galatasaray defansı ile ilgili oynayacağı arkadaşları Dani Nunkö, Kamerun milli takımda da birlikte oynadı. Neler söyleyecek yeni takım ile ilgili? Nouveau équipe. Bah, qu'est-ce qu'il m'a dit Dani sur la nouvelle équipe? Il m'a dit. Qu'est-ce que tu vas dire aussi? Ouais, bah, c'est une grande équipe, c'est une grande équipe. J'en ai parlé avec Dani, on était en sélection, on s'est séparés hier. Il m'a dit tout le bien qu'il pensait de l'équipe et je le confirme parce que, comme je vous disais, dès que je suis arrivé sur les installations, j'ai vu que ce soit le restaurant, le vestiaire, la salle de musculation, le petit appartement pour les joueurs. C'est vraiment extraordinaire d'être dans un super club comme ça. Moi maintenant d'être bon sur le terrain pour justifier la confiance des dirigeants à mon égard. Size de söylediğim gibi buraya geldiğimden itibaren tesisleri gezdim, antrenman sahası, soyunma odası, restoran, kamp binası zaten çok olağan dışı güzellikte bir tesis olduğunu gördüm. Milli takımda da Dani ile beraberdik. O da zaten bana ne kadar büyük bir ekip olduğunu, ne kadar büyük bir kulüp olduğunu anlatmıştı. Bana da düşen yöneticilerimin bana vermiş olduğu güveni, bana duymuş olduğu güveni sahadaki performansımla ispatlamak. Lille'deki son maçında da Lille'den ayrılırken taraftarlarla çok hüzünlü bir vedası olmuştu. Ve skorboardta kendisine özel bir gösteri hazırlanmıştı. O da ağlayarak veda etmişti. Galatasaray taraftarı da bu görüntülere hayran kalmıştı. Galatasaray taraftarı da çok duygusal bir taraftar. Futbolcusuna çok fazla sahip çıkar. Kendisi ne söylemek istiyor Galatasaray taraftarı hakkında, düşünceleri nedir? Bah déjà, j'ai pu constater que c'est vraiment des vrais fans. C'est des joueurs qui aiment c'est des gens qui aiment le joueur. Parce que sur mon réseau Twitter, j'avais beaucoup de messages. J'avais beaucoup de messages, que ce soit en turc, en anglais. Tout le monde me demandait quand est-ce que j'arrive. Ils étaient excités à l'idée que je rejoigne leur club. Ils ont fait un photomontage avec mon visage déjà avec le maillot de Galatasaray. Donc j'ai pu remarquer que c'est vraiment des vrais supporters. Gerçekten gerçek anlamda çok iyi gerçek taraftar olduklarını ben biliyorum. Galatasaray'la anlaştığımdan itibaren benim sosyal medyadaki hesabımda sürekli İngilizce, Türkçe, Fransızca bana ne zaman geleceğimi soruyorlar, bana duygularını iletiyorlar. Şimdiden daha formamı giymeden Photoshop vasıtasıyla benim kafamı Galatasaray formasının üstüne oturtmuşlardı. Yani ne kadar büyük taraftar olduklarını ben biliyorum. İbrahimovic'e de hatta çok şık bir çalım var. Videoları da sosyal medyada çok dolaştı. Şimdi o çalımla ilgili neler söyleyecek acaba? Düşünceleri neler? Contre Ibrahimovic. Ah, le petit pont. C'est vrai que dès que je l'ai fait le lendemain, ça a beaucoup parlé. Et je sais aussi que ça a beaucoup parlé en Turquie parce que j'ai un ami turc qui m'a envoyé la vidéo et c'était marqué sur les écrans et dans les magazines comme quoi j'avais humilié Zlatan Ibrahimovic. Ça fait que ça m'a beaucoup touché parce que ça voudrait dire que les supporters me suivaient, le club me suivait depuis. Même si le deal n'était pas encore fait, les supporters suivaient mes performances. Evet, zaten ben bu çalımı attıktan sonra ertesi gün zaten internet ortamına düşmüştü ve Türkiye'de de çok izlendiğini biliyorum. Çünkü Türk bir arkadaşım var. Türkiye'deki sitelerden bana alıntı yaparak bunu göndermişti. Daha sözleşme de imzalanmadan öncesinden böyle gözlem altına alınmış, takip ediliyor olduğumu bilmek de hoşuma gitti. Galatasaray formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek zor bir kul var tabii ki ama Galatasaray'da çeyrek final oynadı son sezonda. Ve Şampiyonlar Ligi heyecanı içinde neler söyleyecek? Qu'est-ce que tu vas dire sur le Champions League? Bah, c'est vrai que c'est une grande compétition et Galatasaray a bien figuré l'année dernière. Ils sont tombés contre une grosse équipe madrilène, même si on a vu au retour, pardon, le Madrid a été secoué par cette équipe de Galatasaray. D'ailleurs, Mourinho il a reconnu. Donc c'est vrai que cette année, l'objectif sera de faire beaucoup mieux. Ça met une petite pression. Mais je pense que si on fait les choses comme il se doit, pourquoi pas on a encore les chances d'héréditer pareil espoir.
Evet, geçen sene çok güzel bir başarı vardı. Ben de takip ettim. Özellikle ikinci maçta burada Mourinho'nun da daha sonradan itiraf ettiği üzere Madrid zor kurtuldu. Bu bizim üzerimizde tabii ki küçük bir baskıda oluşturuyor ama gerekenler yapıldıktan sonra neden aynı başarı veya daha fazlası gelmesin? Dünyanın sayılı teknik direktörlerinden biri Fatih Terim'le birlikte çalışacak. Hemen arkamızda zaten o UEFA Kupası ile birlikte fotoğrafını görüyoruz. Kendisi neler düşünüyor acaba İmparator hakkında? On est devant le fauteuil avec le coupe de UEFA. Qu'est-ce que tu vas dire sur Monsieur Thierry? Bah, c'est vrai que je connais pas, je ne connais que à travers ce que les joueurs disent, que c'est un monsieur vraiment respecté, respecté en Turquie et dans le monde du football par tout ce qu'il a fait. C'est un honneur pour moi d'être à ses ordres à ce jour. Et j'espère que toute la confiance qu'il m'a montré depuis le mois de décembre, parce que même quand j'étais blessé, on prenait de mes nouvelles. J'espère reprendre au présent et j'espère lui montrer qu'il n'a pas tort de me faire venir ici. D'ailleurs, mon ami turc dont je vous parlais tout à l'heure, il m'a dit le grand bien de lui, que toute la Turquie le respectait. Et j'espère le respecter déjà sur le terrain en étant très bon. Hoca ile birebir tanışmamış olmama rağmen kendisinin hem Türkiye'de hem dünyada ne kadar saygı duyulan bir teknik adam olduğunu biliyorum zaten. Kendisinin bana göstermiş olduğu güven ve beni istemesi de izlemesi de benim için ayrı bir gurur kaynağı. Çünkü Aralık ayından beri beni istediğini biliyorum. Sakat olduğum dönemde bile benim performansımla, durumumla ilgili sorular soruyordu. Umuyorum ben de sahada kendimi göstererek ona olan bana göstermiş olduğu güveni boşa çıkartmamış olacağım. Galatasaray'da birçok dünya yıldızı forma giyiyor. Drogba gibi, Snyder gibi, Burak Yılmaz gibi, geçtiğimiz sezon gol kralı, Selçuk İnan gibi bir maestro. Çok önemli isimler var, Türk ve yabancı. Acaba Dani kendisine Galatasaray'ı nasıl anlattı? Bir de onu soralım. Qu'est-ce que Dani a dit sur Galatasaray? Qu'est-ce qu'il a raconté sur le club? Il m'a dit que c'était un grand club et que malgré le fait que certains pensent qu'en France ce soit pas le bon choix, il m'a rassuré que j'avais fait un bon choix. Et comme je vous le disais, j'ai pu remarquer, je suis allé sur Internet, j'ai vu les vidéos des supporters, que ce soit en Champions League ou en championnat, j'ai vu que vraiment, je pense que j'ai pas fait le mauvais choix en venant ici, que c'est un grand club. Dani m'a dit que c'était vraiment bien et que avec toutes les stats qu'il y avait, il y a vraiment quelque chose à faire ici. Dani ile ben zaten konuşmuştum. O bana buranın ne kadar büyük bir kulüp olduğunu söylemişti Galatasaray'ın. Ben de internet üzerinden baktığım videolarda hem taraftarın hem kulübün ne kadar büyük olduğunu gördüm. Fransa'da insanlar belki biraz şaşırmış da olsa benim bu tercihi yapmam için ben ne kadar doğru bir tercih yaptığımı biliyorum. Buradaki yıldız diye adlandırdığımız oyuncuların da varlığıyla çok şeyler yapacağız zaten. Son olarak kolundaki dövmesine de dikkat çekmek istiyorum. Cassius yazıyor. Acaba ne anlam ifade ediyor? Qu'est-ce qu'il veut dire? Bah, c'est le prénom de mon fils. Le prénom de mon fils, il a. Oğlunun adı 5 yaşında. Et ici, c'est le nom de ma mère. Annesinin ismi de sağ kolunda. Bir de şunu sormak istiyoruz. Taraftar çok tereddütte kaldı. İsminin telaffuzu biraz zor. Acaba kendisi söyleyebilir mi? Nasıl telaffuz ediliyor? C'est Chedjou Aurélien. Chedjou Aurélien. Bir daha alabilir isterseniz. Chedjou Aurélien. Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bu röportajda da kendisine ve yardımcı olduğunuz